Apa baju biru itu dua kali? Lomba-lomba juga gitu. Sabla sana Peter. Peter yang lari, sana Peter. Dadah. Dadah. Dadah, dadah. Dadah. Cewek badut masih tetap suara kasar saja. Dadah. Paling bau. Habis kan? Masih ada kan? Orang muter-muter kasih atur baik-baik kan. Jalan mundur. Ikut aja yang flash. Atau mau korek apa?